Apo tu, ah? Urang Lek. Lek. Apo dah lapeh bunyi, Lek? Yo, manahan apo suaro awak tadi, Lek? Manahan ndak lapeh dah. Alah gulai. Lek. Lek lungga, Lek. Aku pulang di pas monitor, Bang. Enggak, bos. Jadi. Bagoyang, ya. Bagoyang ni. Joget lah, joget. Lah. Amak-amak. Itu nan tak biar. Jadi ni, cubo dulu. Agak goyang sikit. Halo. Angkat. Kok kancang tangkapan. Arah-arah lungga lah. Sorry, nggak bukan. Adeh, siap lagu ko, sudah ko. Au ni ko nyo bakandak nan agak kancang sini. Iya. Sudah tu, deh, Pak. Kancang, agak atensi. Deh, lungga. Sampai lai. Ah, cari lagi kah? Lah bisa tu. Tambah bunyi sana. Ih. Manahan ni, manahan. Ayo, Pak, deh. Bang, biar ado. Ayo. Tahu dah. Dah lah, baik, yang ada buah. Alun. Ko nyo agiah awak siko ko dah. Hah? Apa? Nyo agiah awak siko ko. Kalau ndak tahan. Iyo, bayar. Iyo, coba lagi. Kurang-kurang vokal ko sudah. Mik salung. Namonyo Emlia dah. Yo, Mak Dai. Ye, banyak lombe. Ya, ya. Babi lu. Ah, tu nyo bagabung. Nampak gambar inyo, no? Yang satu tu pandai dah nyo lah. Nai, nai, tabang ka samak. Tasabuik barburu babi. Cari piriang kito lai. Iyo. Ah, deh, deh. Ah, diganti piriangnyo, Pak, kalau Bunda bawa ka siko. Ah, mano ka baganti? Ah, nak sadeko nak ado doh. Hah? Itu jaleh sarang bantal kawan. Babuek palem. Lah, siap acara cuci beko lai. Lek, maksudnyo bapacaran, Cak, Lek. Yo sanang, yo sanang bapacaran, Cak. Oi, bulu mato lah tagak-tagak. Iyo, secara Oi, si Iem, inyo ka manari piriang. Malam kini, oi, bajunyo kuniang. Yang pakai jilbab, jadi yang jilbab itam namonyo Emlia. Salam balik. Yang jilbab iko namonyo Desi. Aku nan ketek ko nyo, sia namo? Sia namo? Namonyo yo ketek. Sari ketek. Sida nama sih? Nih. Sida nama. Lai. Iyo, mambek namo urang patang mah. Oh, dari piriang ko ndak usah disorot yo. Beko lah, lah yo. Meru inyo ndak lapeh doh. Iyo, nak pipis patang sakali. Kecek tadi jan pipis dulu, cek. Itu banyak nak lambat. Jangan, jangan. Maksudnya apa pacaran, Cak? Capek, Pak. Lah. Ndak pakai dama deh. Eh, ndak pakai dama. Deh. Ndak pakai dama tu nak ngeni nyo. Pak, ini kayak sama. Uni je itu nan dipiliang. Ndak ado nan ketek. Yang banyak carito. Kok tabang beko piriang ko nyo. Kok tabang sahinggo itu lo nyawo nan namo. Oi dek Iem, oi Iem, sabana rancak. Kama pai nyo banyak kandak. Den bawa balanjo, oi saku den kuyak. Nan pitihnyo ndak namuah usak. Tu ngenek, ah. Itu ngenek, ah. Samo.